Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto roseemmo yootto coyira roba digatto ono ammantaherira gobbansara giisisatto. Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto roseemmo yootto coyira roba digatto ono ammantaherira gobbansara giisisatto. Mootichu baxantino roduuwannu hiitto keeshshitini? Maganu galatame ikko babbaxxino rosicho assina keeshshinummo yannara maassira keeshshonke. Itiyo Maganu qaali xiinxallo inni babbaxxino rosicho tamaarra keeshshinoommo. Hakkono tamaarra jammarrummonkunni Maganu baxxino gari kaa'lamannanke xaa yannara diro ikkanno geeshshaati la'nanni hee'noommona techo assineemmo xiinxallonkerano Maganu xa ronsanni hee'noommo kuarteri rosichita leelkimeeshshu rosicho hananfeemmoha ikkanna tenne rosichono assineemmo rodiinke Atikilti Saasi ledo assineemmo. Rodiinke Atikilti Saasi Hawaasi Yuniversitera rosiisaancho ikke lowanna keeshshewo xaa yannara kayinni gobbaanni Kooriyu gobbara fiizoolojete yinanni rosichinni PHD roso harunsa keeshshannoho. Hattono yaa bisu sayinse mannu bisi sayinse xiinxallo assa keeshsho rodonkeeti. Teyo kayinni Maganu kaa'lameennanke leekkimeeshshu rosichasi ledo hananfeemmo. Tenne birxichinkeno mootete baxillu faarso yaanniti hananfeemmohu. Konne harunsate albaanni Maganu kaa'lamanke gede rodiinke Atikilti huuccattotenni hanafanke. እሺ huucci'no. Annankenna Mootichanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki assoottonke danchumma baalate galaxxineemmohe. Tenne xiinxallono addi assite maassi'rattonkera addi addi basera heedhe ninke ledo ate lekka hundaanni ofoltayi qaalekki rosara qixxaabbayi noo roduuwi baalu ledo ikkattora huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Maganu lowo geya galatamiha ikko. Xaano xiinxallonke hananfeemmoha ikkita leelkimeeshshu xiinxallo afi'nanni birxinke ንጉሳዊ የፍቅር መዝሙር yaannohu mootete baxillu faarso yaannohunniiti la'neemmona tennera qummeessa worroonkeha la'neemmo. Maali yaanno maxaafa fooliishsho settenna kiiro leeteema togo yaanno qaaleeti anfeemmohu. Amaarinyuwa nabbawe Sidaaminyaho tira baxeemmo. በልቢ እንዳለ በክንድም እንደምትይዘው ማኅተም አስቀምጠኝ፣ ፍቅር እንደ ሞት የበረታች ቅናቷም እንደ መቃብር ጨካኝ ናት yaanno. Sidaamu afiira qolleemmo yannara wodanikki giddo amadootto gede hakkiino saenna cigilekki amadootto ማኅተም ወይም sumudu gede assite worie. Baxillu hatto reyote gede kaajjeho, hinaaseno hatto waammate gede ikkite lowo geya kaajjatote yaannotaati birxichaho worrewo qaale la'neemmona tenne iima noo hedo xa'mote kayisanna rodoo Atikilti tennera qolo aanninke keeshshannota ikkitanna umi xa'mo'ya asse shiqisheemmo rodoo Atikiltira babbadamara dandiita heeshsho ወይም ሊከፋፈል ሊከፋፈል የማይችል ህይወት ወይም babbadamate dandiita keeshsho yaa mayyaatero isinni qolo macciishshineemmo tenne haransite woratton gede banxeemmo. Lowo geya galaxxeemmo rodoo Tesfaye addi asse Magano galaxxa hasi'reemmo. Xaa geeshsha tenne xiinxallo giddo ani xa'mo xa'meemmoha ikke keeshshoommo. Xa kayinni roduu Tesfaye ledo Maganu xiinxallanna afi'roommota beeheemmo kaayyo afi'ra'yara addi asseeti hagiidheemmohu. Roduu Tesfaye birxichonke kayisoottonke tenne xiinxallohana The Royal Love Song ወይም ንጉሳዊው የፍቅር መዝሙር mootete baxillu faarso yaanno birxichinniiti tenne lamala xiinxallonke assineemmohu. Halaale coyi'rate ikkiro konni sasu agani birxichinke heeshshote addi addi fooliishshubba yaannohona tenne heeshshote addi addi fooliishshubba giddo mittu adhamate mine amadate fooliishshooti. Marriage ወይም የጋብቻ ምዕራፍ yineemmohona xaano alba yineemmonte gede mannu baalu tenne fooliishsho giddo sa''a hoogara dandawo. Mine assi'ra ikki manni labbaahuno meyaatino no. Mine assidhaarra kayinni tini fooliishsho bayira hagiirrenna hattono bayira sharro haadhe daggaata ikkitinota la'neemmo yaate. Mine assi'reyo manna assi're lemoo diro sajjoo diro keeshsheyo manna heeshshokki giddo lowo geeshsha hagiidhootto hagiidhatta coyi maati yiniro duuchu manni maate'yaati mine assi'ra'yaati yee dawarankera dandaanno. Hattonnino heeshshokki giddo xaadinoe tuncu yiinoe bayira sharro maati yaatta yiniro yaatto yiniro hattino hakko qarqari sa''a ikkita ikkitinota la'neemmona bayira hagiirre bayira danchumma hattono bayira fonqolo haare daanno coye ikkitinota la'neemmo yaate. Layinki coyi Mahaliye Mahali yinanni maxaafi Maganu qaali giddo faarsubbate faarso yineemmoti yaate. Maganu qaali giddo duucha yannara sabbakateno xiinxallateno rosantino ikkita ikkitinota la'neemmo. Mittu rodii'ya Siyyum Alemu yinannihuno duuchu affinara mitu mitu affinara dandiitinanni yee ammaneemmona hakku rodii mitte yannara Harareteeti lawaae wongeelaawe ikke loosayi hee'reenna beetekiristiyaanete addi addi matsaaffa Maganu qaali giddo doortayi xiinxallo assitawo. Sambata hawarro yaatena Efesooni, Roome, Zadaagimi yitayi xiinxallitanna mitto maxaafa guddu gedensaanni sunfe hiikkoye xiinxalino yite amaalanta heedheenna mitte hedo ka'awo. Ka'eyo hedo mayitaate konni sunfe mayira mahaaliye mahaalii dixiinxallineemmo yitu mite ooso. Hakkiinni mitte beetto hattee hakko hasaawi giddo nooti mayitu Beyyesuusi makkoyimma dixiinxallineemmo yitu. Mayira yinanni woyite hakko maxaafi ani Maganu qaali giddo nafu mayira eoro diafoomma yite hakko maxaafi aana noose hedo wortuna afiisi sunqayi sunqoe unuunikki mereero hatto hatto yinanni hedo ka'a daafo duuchu mannira shiimare wosi'naawo maxaafaati. Maganu qaali giddo budinkerano hattoo hasaawa baxillu daafira hattonnino maatete giddo ikkawo የግብረ ስጋ ግንኙነት ወይም ሴክስ ወይም koo-tee xaadooshshi siimu xaadooshshi yinanni coyi daafira hasaawama lowo geya rosantino coye di''ikkitino. Tini leekki xiinxallonke kayinni hakkoye coye Maganu Qaali yaanno gede kayinseemmo xiinxallooti. Lowo geeshsha hagiirsiissawote Rodoo Tesfaye xaano lede galaxxa hasi'reemmo. Wona kayisitto xa'mo widira hareemmo woyite Indivisible Life ወይም ሊነጣጠል የማይችል ህይወት yaanno birxichi la'neemmona Sidaamu afiinni la'nanni woyite babbada dandiinannikki heeshsho yineemmo. Yaano mayyaate mitu mitu manni mitu mitu haymaanootino ikko mitu mitu budinni mancho babbade la''anno. Yaano mayyaate mannaho yinanni woyite giddo nassete yinannire afi'reyo hatti xalalate, hatti danchate, hatti Magano baxxaate. Kuni kayi maalaho yinannihu bushaho, hakkoye qarrisa hasiissawo, mitiinsa hasiissawo, hakku Magano giwaaho yine hendayi hedo noona hatti kayinni Maganu qaali irkono afidheyo ikkita halaaleno ikkiteyo ikkita la'neemmo. Maganu kalaqamu maxaafa umi widoonni la'neemmo woyite baattote bushsha kayise manna loosinota la'neemmo. Afiisira sanosira heeshshote foole ufuufi wori gedensaanni mannuno Mitte nasse ikki wo'ma nasse ikki yitawo hedo Maganu qaali giddo anfeemmona, tini anganke, tini sanonke, illenke, wo'mu bisinke Maganu kalaqinoha, kalaqami woyiteno Maganu lae danchaho yee taje uyinoha ikkinota la'neemmo. Hakko daafo xaano ninke daga giddo, ninke daga giddo calla ikkikki kalqe wo'mate yinara dandiinayina duuchu coyi saalsiisaaho, konne diwoshshinay, togo yaa didandiinay yinanna lophinoommona hatti mitto coye ikkiteenna kayinnilla baxillu daafira hasaawa mittu beetti mitte beetto mitte beetto jaalase naada illekki faayyate sanokki togoote bisikki togooho yinay bisu su'ma kayinsay naada Maganu kalaqewo coye naada ikkiteewota la'neemmona hakko daafo heeshshonke babbadooshshe worre nasse danchate maalu bushaho hakko daafo maala mitiinsa hasiissawo maala naada cubboho yineemmo coyi Maganu qaali irko afi'rino ikkiha ikkinota baalunku Maganu kalaqinohanna hagiidhinammora qorophinammora Maganu uyinonkeha ikkinota Maganu qaali kulanonke. እሺ roduu አትክልት lowo geya assineeti galaxxineemmohu oottonke xawishshi daafira lowo assine galaxxinanni tenne rosichi daafirano qaxxalta ወይም ሱፋ xa'mo alba harate albaanni shiima yaa baxeemmo በተለይ ninke saalleemmori coyi'rate waajjineemmori giddo siimu xaadooshshi daafira mine oosote lowo hasaawa galte lowo hasaawa lowo geya saala ikkanke Maganu qaali giddo no worroori giddo እንደውም ከበረከቶች አንዱና ግሩም በረከት ተብሎ ከተጻፈው የግብረ ስጋ ግንኙነት ነው። አቶቱ ግዶ እና ጣጌኪዮ አቶቴት ነጻንፈር ግዶ ሲሙ ጣዶሼት ግን ተባስራ ሰከነ ቡንጠንፋው ማያትን ለባው ሲሙ ጣዶሽ አስታን ያነራ ዲባታዮ ጋሪ ያና ጋደ ጋሪ ጣናራ ላኔ ማነራ ያና ጋሪክኒ ምን ያስሪክኒ ለባውኖ ቤቷ አድክኒ አሳ ጣዶሺ Maganu fajjo dikkino busha akataati. Te basera ronsayi hee'noommohu borreessinonkehu kuyi daafira ikkinni qullaawa ikkinoha Maganu assirawo gari ma gari shinqi assinayi xaadooshsheeti yaannoha suffa xa'monkeno seekkine anfeemmona yanna noosi baalunkura yannanke agadhine assa hasiissannonketa Qullaawu Maxaafi coyi'ranno. Korkaatuno Maganu loosisi baalunkunni ሊቀደስ ስለሚገባ ማለት ነው። Maganu xalala assawo Maganu kalaqinonke daafira uyinonke danchu coyino ayirrisanke daafira bushawa hosa dihasiissanke bushano assa hasiissannokkitaati lede sayseemmo. Maganu addi asse maassi'roe. Layinkimeeshshu xa'mo aggini kayisa hasi'reemmohu የፍቅር መዝሙር baxillu faarso ወይም faarsote yinayirichi maa amadino daafiraati. Tennerano shiima daattonkera koyisi'neemmo. Lowo geya galaxxeemmo rodoo Tesfaye yiittonke gede tenne faarsubbate faarso mahale mahali yinanni Maganu qaali giddo faarsote hiittoo faarsooti yinirono baxillu faarsooti. Baxillu faarso ikkase calla ikkikki lowo geya baxissawo baxillu faarsootina lawishshu geera konni maxaafi fooliishsho mittenna lamete aana Amaaru afiinni togo yine borreessinoyi በአፉ መሳም ይሳመኝ ፍቅርህ ከወይን ጠጅ ይልቅ መልካም ነውና afiisi sunqay sunqoe baxillikki woyinete roore danchahona yaanno. Hattonnino fooliishsho mitte kiiro tonaa sasete aana ውዴ ለእኔ በጡቶቼ መሃል እንደሚያርፍ እንደተቋጠረ ከርቤ ነው። Baxaanchi'ya anera unuunna'ya mereero fooliishshidhawo hakkiicho heedhawo gurdinoyi kerbete yinayiti lowo geeshsha su'niitawo su'narete ወይም hatto coyi gedeeti yitayi wortaaha la'neemmona tini baxillu faarsooti. Isi isera ise isira faarsitawo ወይም coyidhawo ወይም borreessitawo Baxillu faarsooti. Halaale coyi'rate ikkiro daganke mereero noo coyi malawaho yine xa'mino. Malawaho. Gamu daninni Israeelete bire yannara noo budino hattoo bude ikka halawaena meyaatinna labbaahu minaannanna minaama nafu ikke reyi. Doogote woyim dikkote angate mimmito cu'me haranna nafu afa lowo geeshsha leeltaa ikkita ikkitinota la'neemmo. Mitu mitu qeesooti beetekiristiyaanenkewa daggaa woyite hanni minaamanna minaanna ikkitine lamunku kowiicho heedhinoyire anga kayisse tawo. Minaannise hakko hee'riro minaamasi hakko heedhuro kayisawo anga. Ledono hatte beetekiristiyaanera nooha ikkiha ikkiro la'nanni woyite mitu mitu mittu albaanni ise badheenni ise albaanni isi ka'aanni ofollinoha la'nannina ledo ofolla nafu wogankera budinkera rosantino ikkita ikkitinota la'neemmo. Hakko qeesooti kayi woyite woyite xa qaale kula'yara albaanni heedhinoyiwi heedhine mimmitu ledo hanni hasantine xaaddine mitteenni ofolle tawo. Ninke ooso ikkine oso'lineemmo yannaati hatti. Kayinnilla Maganu qaali giddo lowo irko afidhinota ikkitinota la'nanni. Mittu mittu ledo yanna sayisa, mittu mitto ati ane jaalaati yee woshsha lowo geya base afidhinota ikkitinota la'neemmo. Solomooni faarso Mahalie Mahaali yinannitera fooliishsho ontenna tonaalete aana minaama mayitawo This is my friend kuni jaala'yaati. Hanni halaale coyi'rate ikkiro tenne Maganu Qaali xiinxallo macciishshitinanni roduuwi giddo minaamanna minaanna ikkitinoeri ati isi daafira, ati ise daafira, ise jaala'yaati, ise baxille'yaati, isi baxille'yaati yitine mannaho hasaabbinoeri tenne lamala giddo me'eho? Duucha ikkitinannikkita ammaneemmo. Woshshantinanni woyite mayitine woshshantinanni? Ninke daga giddo duucha yanna oosote su'miiti woshshinayihu. Ewelaama, Ewelichaanna yinayiiti woshshinayihu. Tenne xiinxallo giddo kayinni baxille Amaaru afiinni fiqir, maar, Ingilizete afiinni honey, love, Sidaamu afiinnino hattooha baxillu su'ma mimmitoho uyinanni woshshinammora hasiisannota la'neemmo. Mayira yinummoro kuni coyi Maganu Qaali giddo irko afi'rinoha Maganu uyinonke atoote ikkino daafo ikkitino daafo. Hakko daafo mittore saallara hasiisanno coyi dino, cubbo ikkino coyi dino, wogano huna di''ikkitino. Dagooma mishano di''ikkitino. Maganu maassi're uyino maatete giddo hee'nanni woyite baxillu daafira yanna adhe hasaawa, isera isira baxille reqecci asse xawisa lowo geya hasiissaata ikkitinota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro me''e mineeti Minaanni minaama ledo yanna adhe baxillinsa daafira hasaawaahu. Konni siimu xaadooshshi daafirano hasaambayihu me''e mineeti? Oosote konne lainohunni dironsa yemimetten dirinsara taalo ikkitino roso uyinanni mini me''e mineeti yine la'nummoro duucha mine di''ikkino. Kayinnilla hakku ikka hoogasinni daganke mereero qarru kalaqamewonso dikalaqamewo yinanni woyte lowo qarraati kalaqamewo. Ooso danchummate seejjinikkinni busha seejjo seejja jaali woy kayi gobbaa noo manni heeshshonsa hunaaricho kulansara dandawo, hakkaanni duucha ooso heeshsho ba'ara dandiitawo. Hakko daafo baxillu daafira maatete giddo amanna annu mereero Amanna annunna oosote mereero ikkara hasiisawo rosi lowo geeshsha ikkara hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Baxillu faarso lowo geeshsha baxissawo baxillu faarso ikkase la'neemmo yaate. Galaxxeemmo. Esh roduu Atikilti lowo geeshsha assineeti galaxxineemmohe. Tenne baxillu faarso daafira oottonke xawishshi lowo geeshsha kaajjado xawishshaati yaate. Ano shiimare yaa yaa hasireemmori giddo hee'riha ikkiro baxillaasine danchu gari hee'rate kaajjite hee'rate kunirichi lowo geeshsha hasiisansata qullaawu qaali xawishshano afi'noommo. Mite mite mashalaqqeno babbaxxitewo xinaatete tsuufeno la'neemmo gari ikkiha ikkiro mannu ledo keeshshate togoorichi lowo geeshsha hasiisanno. Gin seekkine afa hasiissanno horonsi'neemmolle gin kayinni qullaawa coye ikkino garinni ikkiro callaho. Mite mite yannara tenne qaalatubba kaphateno xaqqama dandiinanni. Wedella ikkankeeno woyte kaphate dogate assineemmore ikkikkinni giddo kakkaooshshe halaalunni ikkino kakkaooshshe ikkiha ikkiro lowo horo aanno. Insa hanafonsa kayisse Maganu tenne baattora woransa geeshsha no qaxxalta geeshsha lowo geeshsha xaqqamanso ikkinotaati laa dandiineemmona. Tennera lowo geeshsha asse galaxxa kayinni sufaa xa'mora higeeti hareemmona. Sufaa xa'mo kayinni በፍቅር የተሞላ እውቀት baxillu wo'mitewo egenno yitawo kuni baxillu wo'mitewo egenno maati? Ninkera uyitaanke xawishshi maati? Mannu baxillu wo'mitewo egenno afi'riha ikkirono kunni ma assawo kaa'looshshi maatiro tennerano xawishsha aattonke gede koyisi'neemmo. Lowo geya galaxxeemmo roduu Tesfaye a loving knowledge ወይም በፍቅር የተሞላ እውቀት baxilluyi wo'mitewo afa ወይም egenna yaa mayyaate yitaata la'neemmo woyite kuni faarsote maxaafi Mahalie Mahalii yinannihu mitu mitu manni asse hedaa gede ikkiro umo kalaqamu yannara noo basera Eden gennetete widira galagale higa shiimuyi leellishawo maxaafaati yite mitu mitu manni wortaawona hakkiicho la'nanni coyi di tenne cubbuyi ubbiyo baatto aana leellaahona mitu mitu daninni hattee cubbu kisiyo ikki baattonna yanna qaagiissa ikkinota la'neemmo. Hatte yannano Maganu lamunku mitto biso ikkawo, mitto maala ikkawo yee minaannanna minaama daafira worewo yannaati yaate. Su'mansa la'neemmo woyite tenne borro giddo konni maxaafi giddo noori labbaahu Selemooni ikkinota la'neemmo. Meyaati baxaawo galtesi Sulamaaxiisi yinannitana lamunku su'mi rumushshi Shaloom woyim Selaam yaanno tiro afi'rino. Keere yaate. Isi su'mino labbaahunniha ikke keere leellishaho. Ise su'mino meyaate su'ma ikke keeruyi dayino, keere yaanno qaalii dayino su'maatina lamunku mimmitu ledo baxillenna keere foo'lanna la'neemmo. Selemooni fooliishsho shoolenna settete aana mayyaanno? Come with me, amo ane ledo yee ise baxilluyi koyisanna la'neemmo. Iseno dawartayi fooliishsho shoolenna tonaalete aana mayitawo? Let my beloved come into his garden. Baxaanchi'ya jaali'ya kaashshisi basera daawona yitawo. Mimmito koyisayi mimmito amo anewa amo ane leyo yaanni baxilluyi koyisannota la'neemmo yaate. Ane irsha ane kaashsha isi kaashsha yaanni mimmito koyisaa woyite baxillu wo'minoha ikkawo ikkinota la'neemmo. Amono yaanno woyite wolqate woy kayi giddeessine dii'ne assinanni coye ikkikkinni baxilluyinna ayirrinyuyi koyinsanni hee'noyita leellishawonke yaate. Mittu mitto naadanna mittu mitto ayirrisanna mittu mitto ati aneha ikkakkira ati aneha ani ateha ikkoomma daafo ikkoommo daafo Lowo geya hagiidhoommo hagiidhoomma እድለኛ ነኝ lowo geeshsha baraaroomma baraaroommo yitayi hasaabbanna la'neemmo. Kowiicho mittu mitto mageeshsha afeyoota mittu mittu daafira hiitto hagiirruyi hasaawayi nooro la'neemmo yaate. Faarsote maxaafa Selemooni faarso maxaafa fooliishsho lamenna tonaalete aana la'neemmo woyite togo yawo. My beloved is mine and I am his. Baxaanchi'ya aneho anino isite yitayi coyidhinota la'neemmo. Kuni coyi Kalaqamu maxaafa lamenna lemina sasete aana Addaami Hewaani daafira coyi'ri coyi ledo sumuu yiinoha ikkinota la'neemmo. Hakkiicho Addaami mayyii? Kuni miqichi miqichi'ya dayino, kuni maali ane maaliwii fulloho yaanni coyi'rinota la'neemmo. Hakko daafo ku'u ko'oye afate wo'minoha, naadate wo'minoha ikkinota Maganu qaali kulanke yaate. Afate yinanni qaale Maganu qaali siimu xaadooshshi daafirano horonsi'rinota la'neemmo. Kalaqamu maxaafa shoolenna mittete aana togo yawo. Addaamino galtesi Hewaani afi, iseno iltu yaanni coyi'ranno. Saamueeli umiha mittenna tonaa honsete aana Hilqaanano galtesi afi, iseno iltu yaanna la'neemmo. Yesuusi ama Maariyaami sokkaanchu daye hasaawi woyite dancha duduwo kuliseta isera ammanate ayirrinose. Mayira? Luqaasi mittenna sajjiina shoolete aana la'neemmo woyite togo yiteeti dawartinohu. Maariyaamino ani labbaaha afoommakki daafo kuni coyi hiitto ikke ikkawo yite xa'mitu yawo. Hakko daafo afate yaanno qaale Maganu qaali minaamanna minaanni mereero nooha wo'mu wodanunna bisu xaadooshshe leellishate horonsi'rinota la'neemmo. Yohaannisi tonaa lamalanna sasete aana ayyaanaamimmate konne qaale horonsi'rinotano la'neemmo. Yesuusi huuccatto assay mayyii? Halaalaancho Magano ikkoottoha ate soottohano Yesuusa affawo gede tini hegere heeshshootina yaanni rosaanosi daafira huuccatto assinota la'neemmona, Maganu Qaali afate yaanno qaale lowo geeshsha diime ikkino daninni xilq bohone melku labbaahunna meyaate mereero maatete giddo noo mittimmano leellishate mannunna Maganu mereerono noo mittimmanna afa leellishate horonsi'rinota la'neemmo woyite lowo geeshsha jawa coye, ayirrino coye, xalalanna hagiirsiisanno coye ikkinota la'neemmo yaate. Eshi oottonke xawishshi daafirano rodoo Atikilti lowo geya assine maassi'neemmohe, Maganu maassi'rihohe. Xaano shiima tenne ma irkise aa hasi'reemmorichi hee'riha ikkiro lamunku mitto ikkitu gedensaanni mitinsa baxilli daafira assitanno assoote lowo geya asse xawiseyonkena kuni wona isi macarashaho ate fushshitto garino la'neemmo yannara qurxanyinete hakkiino saenna bikkinekki baxilli mereeronsa abbaata hakkiino saenna hagiirre abbaata lowo geya qullaawa ikkinoha beetekiristaanete hibirete mulaatete galatsaaricho woyim xawisannorichooti insa mereero noorichi laa dandiineemmo. Lamunku dakalete calla mitto ikkitano hedonsa assaawensa baala mitto ikkita. Coyinke ma hedonsa assaawensa mitto ikkitu gedensaanni wona nayari baala mitonsa naadda coyino cora dantahu lamunku hedo mitto ikkiturooti. Mite mite yannara wona foshiinsa'noommo yannara hedotenni mitto ikka hangiha ikkiro kaphuni coyi'nayira ikkara dandaa arrawu callu coyi'nayiri giddo ikka hagiro hakkurichi diigama ikkara dandaa. Gini kayi garu baxantuha ikkiro wodaninsa hedonsa mitto ikkituha ikkiro mitinsa afii fulaahu mitonsa naaddaa coye halaalenya ikkiha ikkiro xintamino xinti insa Maganu Fajje woraa barri geeshsha kaajjite heedhaataati Qullaawu Maxaafi coyi'rankehona. ስለዚህ dancha xawishshaati. Kunni harunsinno tenne subbeo xa'mo xa'ma hasireemmohu ፍቅር በትክክለኛው ጊዜ baxillu ትክክለኛ yannara mamooteeti ትክክለኛ yannati baxillu yanna afi'rewo mamooteeti gawalo noosi ትክክለኛ yanna yinayiri mamoote hanafe mamoote goofaro tennerano xawishsha aattonkera banxeemmohe galaxxineemmo. Lowo geya galaxxeemmo roduu Tesfaye, dancha xa'mooti kayisoottohu. Love at the right time ወይም ፍቅር በትክክለኛ ጊዜ yitawo hedora wona atino kayisittonte gede kuni mimmito afate qacce ወይም bayira afa minaanninna minaama mereero mimmitoho assi'reyo manni mereero ikkitara Maganu qaali fajjawo mittimma ወይም siimu xaadooshshi yanna taalote daara hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Yaano mayyaate woy adhamansara albaanni ikkawo yannara woy kayinni adhame hee'reennano minaamasi gobba minaannise gobbaanni noo manni ledo ikkaa woyite qarra kalaqaahanna yannaweelo ragiweelo ikkinoha ikkinota Maganu qaali addi asseeti xawisaankehu. Tonne hajajo giddo mitte soorritooti taate. Konne coye seekkite kaajjishshe wortaate yaate. Konni Solomooni Faarso maxaafi giddono tini hedo addi addi daninni xabbinote. Tenne konni xawishshi giddo hakko maxaafa fooliishsho sette, settenna honsete aana tenne mancho Sulaamaxisi roduuwi ise qaaqqo ikkite heedheenna mine assidhukki yaate xa'mo xa'manna la'neemmo. Mayyee xa'ma? Isi rodoonke saanqahonso huxxaho yee xa'maho. Tini mayyaate? Lawishshu wo'miteota ki'ne nabbabbinara koyinseemmo'ne. Selemooni faarso Mahalie Mahalii sette, settenna honse. Rodoonke saanqahonso huxxaho? Saanqaho yinanni woyite kaiu hakkaa ea fula bayicho woyim doogooti yaate. Huxxaho yinanni woyite kayinni ayino hakkaanni sa'a ikki golaatina rodoonsa daafira tenne xa'maa woyite mayyaate ise isi seemotenso ka'uhu leyo goxxa woyim hadha beettooti yee xa'miyota la'neemmona iserano tenne xa'mora dawaro noose. Hattee mayite dawartawo? Fooliishsho settenna tonnete aana I am a wall, ani huxxaho. Symbolic ወይም lawishshu wo'mitino hasaawaati. Insa xa'mo seekkite buuxxino daafo iseno taalu dawaro ani seemote I am a wall yitayi wortinota la'neemmo yaate. Tenne Selemooni umisino seekke xawiseyonketa la'neemmo. Fooli Faarsote maxaafa shoolenna tonaa lamete aana mayyii Sulaamaxisi daafira hasaaway cufamiyo kaashshu baseeti. Hattono ashshagantino cufantino buichooti. Ingilizete afiinni yaannota yee ama Sidaamu afiira tirate wo'naaleemmona. A garden enclosed, a spring shut up, a fountain sealed. Sulaamaxisi daafira Selemooni yaanni mayyaanno? Cufamino kaashshu baseeti. Ashshagantino seekkine cunfoyi buichooti yaanni Sulaamaxisi daafira worewota la'neemmona. Sulaamaxisino sase higge hakko maxaafi giddo Israeeli seennira hasaabbayi mayitawo baxille'ya baxaancho'ya yannasi geeshsha goxewii kayissinoonte mayyaate? Taalo yanna geeshsha kuni baxilli መንቃት ወይም goxewii ka'a hasiissawosi ikkita Maganu qaali xawise kulaonkena addi addi yannara Maganu qaali baxillu dancha ikkinota, baxillu hasiisaha ikkinota, baxillu kayinni taalo yannasiranna taalu danisinni ragisinni Maganu baxawo Maganu ayirrawo daninni ikkara hasiisawota xawise kulaonke. Addinni tenne yannara addi addi xiinxallubba wona fayyimmate handaarira noo daafo roduu Tesfayeno kayisay agurewona በፐርሰንት xiinxallo assitawori worta yannara duucha rosaano hayiskuulete heedhe minaanninna minaama minaanninna minaamano ikke adhame hee'reno ise gobbaanni isi gobbaanni addi addi manni ledo togoo xaadooshshi sayisata xiinxallubba leellishshaana hatti kayinni Maganu qaali lowo geya asse ikkitara hasiissawo ikkita asse ikkitino gede xawisa coyeti lowo geya qorowa adhinammora baxille taalo yannasi taalu ragisira yaanno seera adhinammora hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Roduu Atikilti oottonke xawishshi daafira Maganu maassirohe. Tennera shiima yaa baxeemmoti lowo geya maalalsa qaale itte basera tsanfehu Maganu mannu oosora uyino sixootaati woyim elleetina tennera indoom yannasi agarre assinayihu Maganu yannanni Maganu fajjo gari tanqasaqqanse assinayi xaadooshshi daafira coyi'rannoricho mitte basana baxeemmo. ከዚች ፍጹም ሴት ጋር ያገኘው አንድነት tenne lowo geya co'o ikkitinoti dancha huxxaseno huxxidhe keeshshite ayerano huxxase fantinokkite ledo xaada ወደ ተስፋይቱ ምድር መግባት እንደሚሰማው ያደርገዋል። Hexxote baatto e'nayi gede asse macciishshama lowo hagiirre abba yaate kuni coyi yaatena garu ikkiro yannasi ikkiha ikkiro lowo hagiirre abba iseno huxxa huxxidhe keeshshidhino hakkoye atikiltete base yinayiwa marrayiwa xaadate huxxa huxxidhe keeshshitino isino qaale agare Maganu qaali gari yaanno keeshshe mare xaadanno yannara lowo geya hatto hexxote baatto marre e'nayi gede ikkawo xawishshanna hagiirre afi'nayita tenneno seekkine la'neemmo yaate. Maganu maassiroe. Tini gumulote xa'mo yaate ikkitannona ለአምላካዊ ስጦታ ዘብ መቆም Maganuwiinni afi'noommo eltora uurrine agadha. Maati uurrine agadhinayihu? Maganuwi afamiyonke sixooti woyim elto no maati? Mageeshshi geeshshaati agadhineemmohu? Ayeti uurre agadhaahu? Maati isi agadhinayihu yaannoricho kayisa baxeemmo. Tennera xawishsha aattonkera banxeemmo, koyisi'neemmo. Galaxxeemmo roduu Tesfaye, agadhinammora hasiisaa coyi zabe fullame agadhinammora safeguarding the creator's gift yaannona seekkine hixamanyine agadhinammora hasiisawo coyi noota Maganu qaali kulaonke. Labbaahanna meyaata asse kalaqinohu Magano ikkanna konneno kalaqamu maxaafa mittetey lemina leenna lemina settete geya la'neemmo woyite afi'neemmona addi asseno lamu mittimma labbaahunna meyaate mittimma Maganu mereero noo mittimma Annu Beettu Qullaawu Ayyaani mereero noo mittimma lawishsha ikkara dandaannota Maganu qaali seekkeeti kulaankehu. Mitte xiinxallo aana woy mitte borro aana nabbawoommore qaageemmona, mitu mitu manni Maganu qaali Maganu mittohono yaanno, mito mitowa Maganu sasu sase mannimmay Anna, Beetto, Qullaawa Ayyaana ikke leelleyona isi Maganu mittohonso saseho yee xa'mo kayisaa mannino no. Maganu qaali kayi lamente daafiraati hasaawaahu. Maganu mittohono yee duuchawa borreessino. Tenne sase mannimmayino mitte yannara xawino addi addi base afi'neemmona mittu tenne konni birxichi aana borreessay mayyii? Xa ninke anfoommonte gede Girikete afiinni lawishshu geerra baxilleho yinannihu addi addi su'ma afi'rino. Filio, Eros, Agape yaamamayi addi addi tirono addi addi su'mano afi'reona hattonnino Ibraayisxete afiinni mittoho yinanni qaali umisi addi addi su'ma afi'reyo. Yaano mayyaate? Konne basera Maganu qaali horonsi'reyo mittoho yaanno qaali Ibraayisxete afiinni ikaad yaanno qaaleeti. Konne ikaad yaanno qaale mittoho yaa ikke hee'reenna giddosi kayi mittuyi roore lame sase woyim hakkiinnino rooreyo biso woyim component akaalaat እንዳሉት egensiisaaha ikkinota borreessay mayyii? Lawishshu geera Addaaminna Hewaani lamu mitto ikkitawo yee Maganu Qaali borreessinota la'neemmo. Hatto yaa lamunku dagge mitto maala ikkite mitto mancho calla ikkitawo yaa di''ikkino. Isi mittowa ha'ranna ise wolewa hadhara dandiitanno. Kayinnilla addi addiwano ha'rayi hee're ikkiro, addi addi katamira, addi addi gobbarano hee're ikkiro lamunku kayi Maganu albaanni hedote mannimmate mitto ikkinota Maganu qaali kulanonke. Hakko daafo Maganu mittoho yinanni woyiteno hakkiicho horoonsi'rino qaali konne ikaad yaanno qaaleeti. Yaano mayyaate? Maganu Anna, Beetto, Qullaawu Ayyaanino leellaaha ikkiha ikkiro mitto Magano ikkinota kowiicho kulanonke yaate. Hakko daafo tini Maganu mittimma leellishshawo mittimma baattote aana lowo geeshsha xalala ikkitara seekkineno agarrara hasiissawota ikkitinota la'neemmo yaate. Lowo geya mararsawo daninni te uulla aana tini mittimma kuni baxilli addi addi yannara gufiranna la'neemmo. Woy ise widoo woy isi widoonni kuni Maganu atooti qarru iillannasi qaalu hiiqqamanna halaaluno goramanna la'neemmona Maganu qaali kayinni xawise lowo geeshsha kaajjishe kulanke coyi hee'riro konne lainohunni lowo qorowo lowo agadha Maganu ayyaani irkoyi lowo agadha meessanenewa hasiissawota ikkitinota Maganu qaali kulanke yaate. Hatto yaa mayyaate? Ayino gufi'riro hakku isira isera gumulote. Hakkuyi gedensaanni hakkuyi gedensaanni hakko mannira hexxo dino yaa diikkino. Hexxo dino yaa diikkino. Hakko daafo umi Yohaannisi mittenna honsete aana Maganu cubbo baala gatona yaannota Maganu qaali kulanonke. Kayinnilla gatona yaamamino cubbi umisino lowo geya baatisiisanna la'neemmo. Lawishshu geera Maganu soreyoha Daawiti gatona yinosita la'neemmo. Gatona yaamamino cubbi umisi kayinni Daawiti mini giddo abbino qarri lowo geeshsha bayira ikkinota la'neemmona heeshshonkera konni albaanni umboommo coyi hee'riro Maganu gatona yaara dandaannota galagale oososi assankera maarote wo'mino Magano ikkinota anfammora hasiisanno. Konni ka'i heeshshonke kayinni meessaneene seekke agadhate wo'mitinota ikkitara hasiissanno yaate. Lowo geya mararsanno daninni kayinni xa hee'neemmo yannara kuni Maganu elto woyim atooti dimittu dani calla gufiranna la'nayina lowo daninniiti gufiranna la'nayihu. Mitu mitu manni macciishshitinikki digattinoyi homosexuality yinanni coyi ግብረ ሰዶማዊነት yinanni coyi tenne yannankera hala'laduyi batiranna la'neemmo. Gobbankeno lede gobbanke biso ikkinoommo daafo tenne Sidaami dagano lede ikkara dandaannota la'neemmo yaate. Kuni horonta Maganu qaali irko afi'rino ikki Maganu qaali battete worino coye ikkinota seekkine buunxe anfammora hasiisanno. Hatto yineemmo woyite kayinni miteekke hattee heeshsho giddo noo manni hakko qarri uwino manni horonta galagale Maganu widira hige daaye didandaanno yitanno hedono amada hasiissannonkekkita Mooreyoha, kaphiyoha, shiinoha, addi addi cubbi giddo uwiyoha galagale maarote haarasira dandaanno Magani hattoo qarri giddo hakko hattoo cubbi giddono noo manna galagale beettosi assara dandaannota buunxe ka'ne baxilluyi doogo suwisate looso loonsammora hasiisannota Maganu qaali kulanke. Tenne baxillu faarso addinta baxissawo baxillu faarso daafira Mootichu maassameohe ikko Maganu maassiro'ne. እሺ roduu አትክልት yoottonke xawishshi daafira Maganu maassiro yaa baxeemmo. Eewanni Maganu uyinonke elto daafira uminke zebe ikkine uurra hasiissannonke gede lowo xawishsha yoottonkeho. Bergix mannu umisinni dandaannori deera. Tenne daafira Magano xa'mara hasiissanno, Maganu wolqa ikkasi gede kaa'lamasi gede. Korkaatuno tenne xa'minannihu heeshshonke baalebete Magano ikko daafiraati. Ninke bisi baalebete annu isooti. Hakkiino saenna tenne siimu xaadooshshe hagiirre uyinonkehuno Maganu geeshsha Maganu ayirrinseemmo looso loosa hasiissannonke. Kuyira ደግሞ uminke wolqa dandiineemmori deekka ninke fonqolankeri umbammora hassankeri loworichi heerara dandaanno daafira Maganu kaa'lamanke gede wo'manko huuccattotenni Maganu albaa shinqummoha ikkiro halamanke daafira wolqa ikkanke daafira irko afi'neemmo daafira Maganunni sa'neemmokkirichi heerakki daafira tenne seekkine buuxa afa hasiissanno. Maganu kaa'lamanke gede ammanneemmo yaate. በእርግጥ mite mite yannarano so'ne cubbu giddo e'neemmo yannara umbeemmo yannarano Maganu maaranke Maganu maaranke yannara Maganu albaanni umbe assinoommo coyi daafira wodanu hiiqqamme Maganu albaa wi'line hasiissannonke. Tenne assineemmo yannara Maganu higannonke. Gini Maganu albaanni nisse ha'nummo gedensaanni cubbinke agantummo gedensaanni galagalle wirronke hakkoye coye assinammora dikkino. Mittenge Maganu maarennanke agurroommo cubbo galagalle assa dihasiissannonke. Maganu kaa'lamanke gede assannonke. Lowo geeshsha assine galaxxineemmo. Teewonke rosichi koyeeti lawaahona Maganu kaa'lamenke ikkiro daggaa lamalano xaandeemmo wolu rosichinni. Tenne kayinni Maganu tamaarsisonke daafira kaa'lonke daafira addi assine Magano galaxxinanni tenne xiinxallonke koye jeefate ane ledo tseloote assi'neemmo. Hegere baxilli baxattonkehu mayinnino ayinno taashshine ikkanninke baxattonke daafira baxxew garinni gordiikkeho qaalekki tamaarsootton daafira galaxxineemmohe. Hegere yanna coyiranke ikko loonseemmori ikko hendeemmori baalunku ate annanke dadillinsoommoreetina Yesuus anke assinoommo cubbo baala agurattonkera xa'mireemmohe. Ane biilo albakki tamaarsinse hakkino saenna ate daannoha gorduha xawishshakki buunxummo gedensaanni oosokkira dudumbummo gedensaanni macciishshinummo gedensaanni macciishshinummo qaale heeranke ba'neemmo gede ate ayyaanu qullaawu kaa'lamattonke xa'mireemmohe. Tamaarsoottonke daafira galaxxineemmohe. Noonke yanna baala salaame gudissinke kun ummate fajjokko Yesuus huucci'ranna tselootenke macciishshinke. Macciishshaanonke daggaa lamalarano Maganu fajjokki ikkiro xaandeemmo ikkanno. Daggaa lamalara xaandeemmoha birxicha calla kule nabaxxineemmo. Daggaa lamalara xaandeemmo birxichi የቤተሰብ አንድነት ቁልፍ ያልነው birxichi xaandeemmo. Maatete mittimmate qulfe maati yaanno xa'mineemmo. Isi lowo rosichi afiranno. ስለዚህ ise xaandammo geeshsha Maganu elto ayyaanu qullaawu ledonke ikko maassame. Asano barrano no malanna deno Annasi heeshshote sayinsani Magano Dirratenni dirra abbitte kuneno